Abraham e biahero. Un estudio di Abraham su bida ta revelá ku su fe tabata inkluí luchanan difísil kontra di duda i falta di fe den Dios su poder. Abraham su antepasadonan tabata adorá diosnan falsu. Joshua 24, 2. I Hosé a bisa henter e pueblo, Asina señor, e Dios di Israel, ta bisa, For di tempunan antiguat boso tatanan tabata biba na e otro banda di riu Eufrates, esta Tare, tata di Abraham i tata di Nakor, i nan tabata sirbi otro diosnan. I kisas e pasado aki ta supliká dikon e no tabatin semper konfiansa kompleto den Dios su poder. Dos biaha e a demostrá kobardia i a bisa Sara pa bisa solamente mitar bèrdat. Génesis 12, 11 te 13 i 22. I a sosodé ku ora e tabata serka di yega Egipto, el a bisa su esposo Sarai, Mira, mi sa ku bo ta un muhé bunita, i lo sosodé ku ora e egipsionan mira bo, nan lo bisa, Esaki ta su esposo, ma abo nan lo laga keda na bida. Por fabor, bisa ku abo ta mi ruman pa bai mi bon pa bo motibu, i pa mi por keda na bida pa bo motibu. I Abraham a bisa su esposo Sara, E ta mi ruman. P'esei Amibalek, rei di Gerar, a manda buska Sara i a tum'é. E a hari. Génesis 17, 17. E ora ei Abraham a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a hari, i a bisa den su kurason, Lo nanse un yu hòmber pa un hòmber di shen aña? I Sara tin 90 aña, lo haña yu? Ora ku nan a kont'é ku e lo haña un yu hòmber ku Sara. Apesar di su foutnan, Abraham ketu bai a wòrdu usá dor di Dios pasobra Abraham tabata ke wòrdu usá dor di dje i asina Dios tabatin e oportunidat pa mòldia su karakter. Un di e medionan ku Dios a usa pa transformá Abraham den un reformador i misionero tabata su hopi biahamentu. Biahamentu ta un edukashon riba su mes. E ta pone un hende habri pa ideanan nobo i e posibilidatnan pa kambio. Peregrinashon pa Herusalèm tabata un parti importante i fundamental di adorashon israelí. E kambionan ku e peregrinonan tabata eksperensiá ora di kana distansianan largu, drumi na otro lugánan, kome kumindanan diferente, pasa den otro klima i topa ku otro hende tabata mehorá nan fe dor di nan vulnerabilidat, sensibilidat. Nan adorashon ku su sakrifisionan i ofrendanan, dansanan santu i resitamentu di salmonan a yuda Dios su pueblo pa konfirmá nan identidat i nan tradishonnan. Durante di su biahenan for di su lugá di nansementu na Ur te na unda e ta derá, na Hebròn, Abraham a bishitá por lo ménos 15 diferente áreanan geográfiko. Mayoria di e episodionan reformatorio i misionero den su bida ta konektá ku e su biahenan. Kua ta algun di e lèsnan spiritual ku Abraham a eksperenshá den e siguiente lugánan? Morei na Sikem, Génesis 12, 6, 7. Awor, Abraham a pasa dor di e tera te na lugá di Sikem, te na e palu di eik di Mor. Awor, den e tempu ei, e kanaeonan tabata den e tera. I señor a paresé na Abraham i a bis'é, Bo desendientenan lo mi duna e tera aki. I ayanan el a traha un altar pa señor, kende a paresé na dje. Hebron, Génesis 13, 18, 14, 20. E ora ei Abraham a lanta su tènt i a bai biba banda di e palu di eik di Mamre, kual nan ta keda na Hebron, i ayanan el a traha un altar pa señor. I bendishoná sea e Dios di Altísimo, kende a entregá bo enemigunan den bo man. I Abraham a dun'é un di diesmo di tur kos. Mamre, Génesis 18, 1, 20, 33. Awor Señor a paresé na Abraham banda di un palu di eik na Mamre, ora ku e tabata sintá na porta di e tènt den e kalor di dia. Anto Señor a bis'é, E klamor di Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi i nan piká ta masha pisá mes. I lo mi baha awor i wak si nan a hasi kompletamente segun e klamor ku a yega na mi. Si no, lo mi haña sa. E ora ei e hòmbernan a sali for di einan i a bai Sodoma, miéntras ku Abraham tabata pará ainda dilanti di señor. Anto Abraham a yega serka i a bisa, Di bèrdat bo ta bai destruí e hustunan huntu ku e malbado? Suponé ku tin sinkuenta hende hustu den e stat, di bèrdat lo bo destruí sin salba e lugá pa kousa di e sinkuenta hendenan hustu ku tin den dje? Ku esei keda leu for di bo pa hasi un kos asina, esta, mata e hustunan huntu ku e malbadonan, asina ku e hustunan i e malbadonan ta wòrdu tratá igual. Ku esei keda leu for di bo, e hues di henter e mundu lo no hasi hustisia? I Señor a bisa, Si na Sodoma mi haña sinkuenta hende hustu den e stat, e ora ei lo mi spar henter e lugá pa nan motibu. I Abraham a kontestá i a bisa, Ata awor mi ta tribi papia ku Señor, ounke ta djis stòf di shinishi mi ta. Suponé ku tabata tin sinkuenta ménos di e sinkuenta hendenan hustu ei. Lo bo destruí henter e stat pa motibu di e sinkuenta? I el a bisa, Lo mi no destruí si mi haña 45 aya. El a sigui papia kuné i a bisa, Soponé ku haña kuarenta ayanan. I el a bisa, Lo mi no hasié pa motibu di e kuarentanan. E ora ei el a bisa, O, ku Señor no rabia, lo mi papia. Soponé ku bo haña 30 ayanan. I el a bisa, Lo mi no hasié si mi haña 30 ayanan. I el a bisa, Awor, mira, mi a tribi papia ku Señor, soponé ku bo haña 20 ayanan. I el a bisa, Lo mi no destruí pa motibu di e bintinan. I e ora ei el a bisa, O ku Señor no rabia, i lo mi papia solamente un biaha mas. Soponé ku bo haña 10 ayanan. I el a bisa, Lo mi no destruié pa motibu di e diesnan. I asina ku el a kaba di papia ku Abraham, Señor a bai. Abraham a bai su lugá bèk. Seru Moria, Génesis 22, 1 te 14. Awor, a sosodé ku despues di e kosnan aki Dios a pone Abraham na prueba i a bis'é, Abraham! I el a bisa, Ata mi aki! I el a bisa, Tuma bo yu hòmber, bo úniko yu, kende bo ta stima, Isak, i bai na e tera di Moria i ofresé aya komo un ofrenda kimá riba un di e serunan ku lo mi bisa bo di dje. Asina Abraham a lanta meinta tempran i a sia su buriku i a hiba dos di su sirbidónan huntu kuné i su yu Isak, i el a splet palu pa ofrenda kimá i a lanta bai na e lugá ku Dios a bis'é. Riba e di tres dia, Abraham a hinsa kara wak i a mira e lugá na un distansia. I Abraham a bisa su sirbidónan, Keda akinan ku e buriku. Ami i e mucha lo bai einan i nos lo adorá i bolbe serka boso. Abraham a kohe e palu pa e ofrenda kimá pone riba su yu Isak, i el a kohe kandela i un kuchú den su man. Asina nan dos a sigui kana huntu. I Isak, papiando ku su tata Abraham, i a bisa, Mi tata! I el a bisa, Ata mi aki, mi yu. I Isak a bisa, Ata e kandela i ata e palu, ma unda e lamchi pa ofrenda kimá ta? Anto Abraham a bisa, Mi yu, Dios lo prohibé pa su mes e lamchi pa ofrenda kimá. Asina nan dos a sigui kana huntu. Anto nan a yega na e lugá di kual Dios a bis'é. I Abraham a traha e altar ayanan, i a areglá e palu, i a mara su yu Isak, i a pon'é riba e altar. riba e palu. I Abraham a saka su man kohe e kuchú pa mata su yu. Ma e angel di señor a yama bis'é for di shelu, Abraham, Abraham! I el a bisa, Ata mi aki. El a bisa, No pone man riba e mucha i no hasi nada, pasobra awor mi sa ku bo ta teme Dios, komo bo no a nenga mi bo yu, bo úniko yu. E ora ei Abraham a hinsa kara wak i ata, su tras tabata tin un karné chubatu ku a keda pegá na su kachunan den un pida mondi será. I Abraham a bai i a kohe e karné chubatu i a ofresé komo un ofrenda kimá na lugá di su yu. Anto Abraham a yama e lugá ei Señor lo proveé, manera ta wòrdu bisá te dia di awe, Den e seru di Señor lo proveé.